Ikia to ya. Yan to ya. Ya kongjo. Hello family members khan, aro apni khan sob ke bi very good morning, aro Isor pra homoi din inika bhal khuli dia karne Isor laga naam ucha kuri ase, aro apni khan sob ke bi Isor laga dangor salam janai dia ase. Apni khan dikhi ase, moi la background te yate rainbow gate ase. Ami khan dusra nohoi kena aji ami khan yate Living Tree Prayer Tower Ministry, Shokhuvi te kuntu ministry ase, tate ami khan, takhan every month takhan healing service laga program thake, aro etu month healing service laga program tu ami khan Gilgal Living Prayer and Healing Camp etu ami khan pra ahi kena kuri dibi koa pra hi ami khan staff khan logot te ami khan khushi pra etu jaga te ahi kena ase. Aro ami khan kinika yate bohi kena girja aro kinika jaga khan ase apni khan ke bi dikhai kena ami khan last year te bi apni khan yate ekbar ministry te aha time te dikha laga kurise hoile bi etu time aji bi aro bi apni khan ke dikhai dibole la ase. Etu karne video tu skip na kurina last tak sai dibi koi kena apni khan ke etu request kuri ase. Thank you. Yate pra hi enika prayer center tu jai ase. Jaga apni khan ke dikhai dibo mon ase. Enika ase de, takhan laga prayer center tu, aro etu ase believers khan. Takhan laga etu fasting loa manu, boa manu khan laga room khan ase, kitchen khan. Aro jaga tu enika ase. Moi last year te bi apni khan ke dikhai dise. Hoile bi kunba tu na dikhi na bi thakibo pare. Etu karne moi aro obos apni khan ke dikhai di ase. Jaga bishi shanti ase. Apni khan jodi fasting lobole ahibo mon thakile bi apni khan ahibo paribo. Takhan laga kitchen aro takhan laga room khan tu enika ase koi kena jaga enika apni khan ke dikhai di ase de. So viewers khan, etu hi ase apni khan laga, apni khan ke dikhai dise etu khan jaga khan tu fasting loa manu khan sob enika takhan enika room kitchen khan sob ase aro takhan enika yate pra fasting loi thake aro eni rest kura time te enika jaga te bi bohi kena sabi sob ghas pra ekdum thanda enika ase. Apni khan jodi yate fasting lobole mon ahibole icha thakise koile bi 7 Mile pra ahi kena Shokhuvi laga gate punchibo aro etu gate punchi kena olop bitor te ahise koile manu ke direction tu hudise koile Living Tree Prayer Tower Ministry koi kena yate ekta prayer center pabo, ahi kena apni khan bi visit kuribo paribo. Aro jodi apni khan jaga ahibole mon aro kinika contact na kure koile tu moi description te apni khan ke contact number, yate ministry te thaka manu khan laga contact number rakhi dibo. Apni khan tate pra contact kuri kena jaga khan hudi kena ahibo paribo koi kena apni khan ke bi etu koi di ase. Enika boi ase aji tu sob jail te pra ola nishina tinjon bi sabi. Etu coincidence ase de. Kotha kuri kena laga nohoi de, aji na kura enika laga la ase de moikhan tinjon bi. Bhat khawole jaga de na. Tinjon bi enika boi ase aro takhan, oh, light jaise. Gorom tu. To enika ase, moikhan yate takhan pra room khan arrangement kuri di kena ase. Ekdum bhal bohi ase, aro tai morning pra enika kam due. Na bohi olop bi tai kam kura tu. Etu sister Naomi ke to bohibi koile bi na bohi enika. Ekdum bohi. Ekdum bhal pra believers khan enika bohi ase de. Zangram, kibu ba? Kibu ba, Zangram? Kana kuch naya kare to shikise koi na. Bhat khabole ahi kena ase. Chutney. Etu ki ase, nari? Mas. Mas. Oh, mas. Awoshi. Salad. Aro thali tu enika ase, komti lagai kena ase de, bishi bi nohoi. Camera para bishi dikhi ase. Etu para mas sabji, aro etu para gahori sabji, aro enika salad. Enika kuri kena ekdum bhal para prepare kuri di kena ase. Etu karne ami khan etia service khotom hoise, aro uncle khan la ghor para bhat khabole enika matise, etu karne khai ase de koi kena bi koi di ase. Moi tu gahori mangso kha time te tel nathakile khabo napare. To sabi, tel enika lagai na ase. Tel ekta bi loa nai. Loa nai. Aka loa nai. Tel napare. Upai nai de, moi ke aji excuse kuri de. Moi la gao sale moi tel khabo nishina ase na. Khai de. Hoile bi, apni kina dikhe, hoile bi, upai nai, moi tu tel hi khai de. So, viewers khan sabi enika fasting ahi kena thaka manu khan bi enika sob milai kena prayer center te enika sapha kuri di ase compound khan tu. Kuntu kuntu jaga te ami khan church te hoile bi, ministry hoile bi, jaile bi, enika fasting kura manu khan ke, church members khan ke, ami khan laga kam para modot kura bi bishi dangor blessing ase de, sabi moi. Sob sapha kuri di ase. Etu khan sob tu sapha kurile etu bhal dikhibo. Already saphai ase hoile bi tate ami khan olop fasting lua manu khan bi enika modot kuri ase. Akhwa lo shim nan na. Wow. Helder. Oi, wow, za oi. Guru laga ase na etu na. Ela first to boil kurise na. Oi. Ekdam mitha pra. Expert hoi jaise to kunba to. Aro sabi. Enika kurina ekdam. Sister khan pra enika etu bi sell kuri ase, aro price 200 ase koi ase. Apni khan interest lagise koile tu kobo paribo. Simple, akhoni sabji te bi khabo paribo de. Eko nalan kichu. Tinjon tu jail pra aji ulai kena. Jail pra aji ulai kena. Ulai kena enika khai bo ase, takhan ani dise. Etu karne eman mitha pra bhat sat bi khaise. Aibi. Ai, huro mala. Huro ahiba ja. Huro agia kuruwa. Etu kotha koa nohone etu. Etu khai kena ketiaba rasta par nokoro. Khabole tu iman easy, mitha ase hoile bi, banabole iman easy nohoi. So, thank you, sister khan pra dise. Iman mitha pra ami khan toh khai ase. Ikya oto kya? Kya andar to ya? Ya kongjo. Chi munda ko dar kya? Ya kwa wala. Wala sugi she kwa. Ajing bhase bin. Buja moi lukai na kena ke kola. Ayo, yakla sa shwa. Mon dire wapas nai na, itu khai dekhi na, ni na. Ekla, ekla. Pani osor te thakibo lage. Nohole hakung akore jai. Hakung akore jai. Tia kabi hoi jai. Tia kabi hoi jai, aro hakung abi hoi jai de. Etu karne pani tu ini thakibo lage. Savdhan rahe, surakshit rahe. Etu la malik para bi koise. Ki koise? Pani tu hodai thakibo lage koise. Osor te na. Kita phasibo na. Dala gola di phasibole chance nai. Abe. Abe. Acha, ishak na, ishak na. Hello, Miss moi laga chabi, chokri bi tai ready kuri loise, girja te jabole karne. Na le phena le na je. Le je. Ku le phena ne na. Ya, lagi si je. Ngaklo. Tight pa lagaise tai oi. To be ngaklo. Tawa, tawa, uwa. Bishi tight lagai dise na ki oi. Etia toh enika girja jabole karne enika tayar hoi kena ase. Sabi oi. Moikhan aji toh Yimkhiung laga dress, Yimkhiung laga traditional laga ase. Etu black aro etu orange aro ami para green laga ase. Ami etu laga ase de. Green etu laga ase aro aji etia evening service hobole ase. So ami khan tate jabole ase de. Thank you. Nazareth Jisu laga naam para bimar bhal hoi jabi. Believers khan, etu hi hoi jaise ami khan yate koa nishina, Living True Bread Tower Ministry, ami khan yate healing service ami khan tin din karne ahi kena ami khan ekdum bhal para atma te mongsi te aro bishi ami khan blessing paise. Enika kuri kena ami khan aji yate para hi jabole laga ase. Kiman jon viewers khan apni khan sai dise, Isor apni khan sob laga opor te ashish kuribo dibo koa nishina. Etu prayer center te apni khan jodi ahibole mon thaki kena icha thakise koile, aro koti para contact na kuri kena apni khan diktar thakise koile, description te phone number dibo, apni khan tate para contact kuri lobi koi kena etu bi apni khan koi dia ase. Etu prayer center te pratna laga baba ama para loi kena members khan, family khan kiman jon ase, long life aro gao mongso bhal rakhibo nimite apni khan bi pratna te support kuri di thakibi koi kena etu apni khan ke koi dia ase. Thank you. Aro kiman jon sai dise, sob laga opor te ashish kuribo dibo. Thank you. Aro ami khan next vlog te log kuribo. God bless you.